Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog koj xav paub txog ntawm lub khwj WhatsApp no yom, yog tias koj xav paub txog ntawm qhov tias koj cov qhob mus los yog koj sau ntawv thiab koj hais lus rau leej twg no yom, ces koj muab lwv tawm lawm kub khwm puas tau rov qab na yom, nws kub khwm tau na yom. Thiab yog tias koj tus hluas nkauj los yog koj tus hluas nraug na yom, nws tham hluas nraug los yog nws tham hluas nkauj na yom, yog thaum nws tham tas lawm nws muab lwv tawm lawm koj xam maj rov qab mus kub khwm tau na yom. Kuv coj peb mus saib nyob rau ntawm no na yom, lub nkag ua ntej nkag lub WhatsApp na yom, yam li tus no na yom, nws sau qhov ntawv li no na yom. Ces yog tias piv txwv li yog tias kuv yog hluas nraug na yom, thaum kuv nrog hluas nkauj tham tas ces kuv yuav muab lwv li no yom, kuv muab lwv tawm na yom. Ces no ces thaum no koj rov qab nkag mus ces nws tsis muaj dab tsi lawm yom. Ces yog tias yus los pom yog nws tsis muaj dab tsi lawm, ces yus tsis tau, yog tias koj xav paub tias nws nrog leej twg tham na yom, ces koj los nkag rau ntawm pob tab qhaj no yom. Ces koj los nrhiav nyob rau ntawm qhov kaj tsa kaj app no yom, ces koj mus nrhiav lub WhatsApp no yom. Nias rau lub WhatsApp no yom. Ces los txog qhov no ces koj ntaus kab tias kaj xeem nyas phwm thiv tsees. Ces koj los lwb qhob mus no yom. Koj los lwb li no yom. Ces tas li no ces koj los nkag rov qab los rau WhatsApp no yom. Ces koj muab cov qhob mus lwb tawm tas ces tam sim li ntawd koj los ntaus nyob rau qhov no yom. Yog tias yus muab lwb qhob mus tawm ces nws rov qab kom yus tab dua tshiab na yom. Ces koj los rau tus npawb xov tooj rau yom. Ntawm qhov toj paig no yom, tsis muaj xab nyas zoo siab ntev tau na. Ces los txog qhov no yom, tub loo no rau, tau los hab. Ces koj los ntaus rau qhov xib toj no yom. Thaum lawv xa tus las hab tuaj ces koj ntaus rau tus las hab tas ces a nuj nyab no yom. Kam las xub haj qhob mus xam hoo no yom. Tsis tshua muaj xab nyas zoo thiab yom, xab nyas qeb. Thaum los txog qhov no lawm yom, ces koj los txhob ntaus qhov qhab no yom, koj los ntaus qhov tias kub khwm no yom. Yog koj ntaus qhov qhab ces nws kub khwm tsis tau lawm na yom. Kam las kub khwm rau yus yom. Vim yog tias kuv lub WhatsApp no kuv siv nws ntau dhau yom, ces nws tseem kub khwm ntev na yom. Ntaus qhov toj paig na yom, nyob ntawm yus sau lub npe yom. Thaum koj nkag los txog ces li no ces koj tos nws kab kam las kub khwm, nws laib ces laib yom. Yog li kuv li kuv tso ntau dhau ces nws kub khwm tsis tau laib.